Bonswar madam, misie, ou pe swiv nou zournal an kreol morisien, nou get bann tit. Nou pou al dan kote Jack kot nou pe al a la rankont bann fami ki zot rev finn vinn realite, zot finn gagn lakle zot lakaz. Bann fami la finn resevwar zot bann lakle lakaz NHDC resaman. Finn ena enn lames spesial an loner Notre-Dame Velankanni azordi dan kartie militer, enn lames prezide par levek Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Nonb aksidan mortel larout li an bes depi zanvie a zin 2024, konpare a lamem period lane dernier. Bann statistik demontre osi enn ogmantasion dan nonb bann veikil lor nou bann larout. E deor dan Andhra Pradesh, bann lapli toransiel finn antrenn evakiasion plis ki 13 000 dimoun dan 294 vilaz. Mersi madam, misie, pou fidelite. Nou pou pran ladireksion Cottage dan nou pei, kot plizier fami finn trouv zot rev vinn enn realite, setadir gagn enn twa, enn twa ki desan, ki realize kan zot finn gagn zot lakle enn nouvo lakaz NHDC. Sa bann fami la ti pe viv dan bann kondision bien modes ziska la resaman, apre ki zot finn instal zot dan zot nouvo lakaz, zot finn amenaz alinteryer e osi deor ek finn anbelir osi zot propriete, tout an respektan bann reg NHDC. Anou al rankont sa bann fami la. Sa bann lakaz la resanble a enn luxueux duplex, me se pa leka. Se Deviani Sipol ek so vwazin ki res pre ki finn remodifie zot lakaz respektiv NHDC dan Cottage, dan lenor pei. Pou sa konstriksion la, Deviani, ki anplwaye dan enn kazino, finn ekonomiz enn parti so saler. Sak mwa, mo pey mansialite 3000 roupi pou sa lakaz la. Larzan ki li reste, mo fer kiksoz dan mo lamezon e mo'nn fer mo antivol, mo'nn met marb. Inpe pli lwin, touzour dan rezidans Celestine dan Cottage, nou zwenn Richard Gentil. Sa per de fami la finn li swazir pou anbelir so lakaz avek bann plant. Li finn osi konstrir enn basin pou elve bann pwason koi. Avan ki li vinn propriyeter enn lakaz NHDC, sa papa trwa zanfan la ti enn lokater. Lontan nou ti pe lwe lakaz, nou ti pe pey 7000 roupi. Aster la, la nou pe pey 3000, nou santi nou pli soulaze. Nou met marb, nou ranz enn basin pwason, nou met pwason ladan, nou met mo lagrot, mo basin, avoy delo lao. E isi, mo madam inn plant fler. Anfin, nou bien kontan, nou'nn amelior nou lakaz. Nou met so miray letour, nou bar li, nou fer so get, dousman, dousman. Parey kouma Deviani ek Richard, ena plis ki 80 fami ki finn gagn enn lakaz NHDC dan Cottage. Sa linisiativ la ilistre politik gouvernman pou permet a bann Morisien, notaman bann pli vilnerab, gagn akse a enn propriete. Finn ena enn lames spesial an loner Notre-Dame Velankanni an sa dimans la, dan lakour parwas Sin Leon dan kartie militer. Enn lames prezide par levek Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône, dan lekad novenn Notre-Dame de Bonne Santé. Bann santenn fidel finn asiste a sa lames la, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Pandan so omili, levek finn souligne ki rekonet so febles, li enn mark grander dam. Detay. Li amenn lape, li geri e li fer boukou mirak. Notre-Dame de Velankanni, la mère de la santé. Sa dimans la, finn ena enn lames spesial ki finn selebre an so loner dan kartie militer, akot bann santenn de fidel ti prezan laba. Boukou bann personalite finn asiste a sa seremoni la, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Bann fidel ena enn telman gran admirasion pou Notre-Dame de Velankanni ki zot finn vinn depi kat kwin pei pou inplor so benediksion. Depi Lavierz Velankanni vinn la, toultan mo vinn la, fer boukou mirak. Toultan ena dimoun isi, boukou relizion vinn fer lapriyer isi. Tous les vendredis, je viens ici. Mo ti bien malad, E mo'nn resi marse, mo ti ena douler. Boukou, boukou seki mo'nn demann li, mo'nn resi. Li reprezant enn mama pou nou. Nou fer li exose. Nou vinn priye li. La, zordi, mo sorti laparwas de Sin Pier, mo vinn la vit, vit. Li port mwa boner, tou seki mo demande pou mo lasante, mo malad, mo geri. Lames ti prezide par levek de Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône, finn koz lor linportans pou ouver nou leker e konfie nou bann douler a Notre-Dame de Velankanni pou trouv lape interyer. Li finn dir ki kan nou rekonet nou febles, se enn sign ki nou ena enn gran lam. Lavierz de Lourdes, Lavierz Velankanni, Lavierz Fatima, Lavierz ki dan Lafrik, se mem Lavierz sa. Me selman selon pei kot Lavierz inn aparet, li pou pran so kiltir. Velankanni se enn gran model pou nou, ki montre nou ke Die, li pa'nn res lwin. Li'nn avoy so mama pou pran nou swin, pran nou e vey lor nou. Lavierz de Velankanni ki port so nom, Arokya Mata, Arokya Mata ki ve dir mère de la santé. Ou kapav pa gagn gerizon fizik, me ou gagn gerizon ou lam, ou leker, ou lespri. Ou gagn lape interyer, ou gagn repo de lespri. Sa lames la, li inskrir dan kad nevenn ki dedie a Notre-Dame de Bonne Santé, enn seremoni litirzik ki finn permet a bann fidel pou rekeyir ek met tou zot konfians an Lavierz. Apre lames, Premie Minis finn zwenn bann fidel. Bann asosiasion sosiokiltirel, zot zwe enn rol inportan dan mintien lastabilite ek lape dan pei. Akoz lanesesite soutenir zot, se bann propo Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pandan bann selebrasion Shravani Mahotsav par Northern Gahlot Rajput Federation. Tout an salian travay de sa bann asosiasion la, sef gouvernman finn anonse ki apartir zanvie 2025, pou akord bann fasilite pou bann dimoun ki pou antam bann pelerinaz relizie aletranze. Pravind Kumar Jugnauth finn egalman souligne ki so gouvernman pou kontigne travay pou lavansman sak kominote dan pei. Nou ekout Premie Minis. Tou nou bann liv sakre montre ki nou bizin ena respe pou otrwi. E se poukwa ki mo dir sa respe ki nou bann paran inn ansegn nou, ki nou bizin kontigne aprann, li finn amenn a se ki nou viv an armoni, e sa larmoni la, sa lape la, li finn kontribie enormeman a stabilite dan nou pei. Nou kapav petet pran sa pou aki, me nou bizin fer bien, bien atansion. Nou bizin fer bien atansion parski, ou kone, dan enn pei, dan enn sosiete, pa tou dimoun ki pans pozitif. Pa tou dimoun ki pou koz dan direksion pou amenn linite. E mo pa krwar mo bizin dir, ou'nn tande bann zafer ki pe koze la, hein? Ki mem pe tret entel, pe tret lot. Nou, nou pe fer bann zafer pou amenn lavansman pou sak kominote, pou sak etni. E get ki manier ena dimoun pe tret nou. E kan pe servi sa bann parol la, ou pe trouv ena politisien de lopozision pe laba, pe aplodi, pe dir bravo. Me mo les sa pou ou zize. Kone, ena enn koze ki dir, seki nou seme, samem nou rekolte. Si nou plant bann zarb fritie, be enn zour, kan nou pe mars dan enn berze, nou pou trouv bann fri, nou pou kapav rekolte sa bann fri la. Eski si nou al plant kaktis oubien raket, be nou pou rekolte pikan. Alor nou bizin reflesi bien. E mo dir, kouma enn lot koze dir, nul n'est indispensable. Ou kone? Ikonpri mo pe dir pou momem, pa indispensab. Me selman, nou, nou bizin gete ki nou le pou nou lavenir e sirtou lavenir nou bann zanfan. Nou koz aster la de sa nouvel ki rasir nou, nonb aksidan mortel larout li an bes depi zanvie a zin 2024 pou lamem peryod lane dernier, selon bann sif Road Transport and Road Traffic Accident Statistic. Bann dimoun ki pli vilnerab, zot res bann seki vwayaz lor bann de larou ek osi bann pieton, e bann statistik demontre osi enn ogmantasion dan nonb bann veikil lor nou larout konpare a lane 2023. Bann detay. Sekirite routier dan Moris, se enn size ki ena boukou linportans. Bann loperasion crackdown ek bann kanpagn de sansibilizasion ki mene par la Traffic Branch pe port zot frwi. Anefe, de zanvie a zin 2024, bann aksidan korporel inn diminie de 11,6 %, tandis ki bann nonb daksidan mortel ek aksidan avek bann blesir grav inn diminie respektivman de 8,6 % ek de 30,4 % par rapor a lamem peryod de lane dernier. Lor 69 dimoun ki'nn desede dan bann aksidan de larout okour di premie semestr 2024, bann pli vilnerab ti bann kondikter ou bann pasaze de de rou motorize avek 33 mor, ek bann pieton avek 12 dese. Les deux roues restent toujours bann kategori ki pli vilnerab, hein, bann motosiklis. Pandan se dernie 24 er, nou finn ena 5698 veikil ki finn kontrole atraver lepei e nou finn ena 1165 kontravansion ki finn etabli pou bann infraksion divers du code de la route. Nou finn ena, apar sa, 98 otomobilis ki finn epingle pou exse de vites. Nou ena osi 15 otomobilis ki finn kontrole pozitif a lalkotest e nou ena enn ki finn kontrole pozitif a ladrog. Selon bann sif de la Road Transport and Road Traffic Accident Statistics, dan zin 2024, 692 798 veikil ti imatrikile opre de la NLTA. Sa pe reprezant enn ogmantasion de 16 357 veikil, swa 2,4 % par rapor a lane dernier, kot le nonb de veikil imatrikile ti 676 441. Pou kontigne redwir nonb aksidan lor bann larout, bann lotorite konserne inn met an plas enn seri de mezir, asavwar laplikasion regilier di kod de larout ek lintrodiksion ledikasion a lasekirite routier dan kirsis skoler, entre autres. Minis Infrastriktir Nasional Bobby Hurreeram finn prosed resaman a linogirasion inofisiel nouvo pon Fropie dan Pamplemousses. Sa pon la, dan Pamplemousses, li sitie dan larezion Kanton Nancy. Li finn reabilite lor so kapasite idrolik. Li pa ti ase pou fer fas a volim inportan delo pandan bann peryod gro lapli akoz bann inondasion frekan dan sa zonn la. Ena anviron 37 milion roupi ki finn investi dan sa proze la. Dan vilaz Kanton Nancy, Pamplemousses, ti ena bann inondasion ase regilierman akoz kapasite limite pon Fropie. Ena boukou dimoun ki dezorme soulaze laba apre ki finn ena bann travo reosman sa pon la. Parmi zot, Cindy Zemira, ki ena enn laboutik dan leparaz. Satisfe ki pon la inn resi aranze. Oparavan, set ane si, nou'nn gagn de fwa debordman dan laboutik, ki delo inn vinn ziska enn oter, kouma nou bizin sorti. Tou bann zafer nou bizin kite ale. Sa pon la, vreman enn main sa, sorti Flacq, bann Piton, Ranpar, zot pas la, me ti vreman extra katastrof kan sa ti bloke. Me la, nou soulaze mintnan. Pou ki diminie bann inondasion dan sa rezion la, Road Development Authority inn pran responsabilite reabilit pon la dan kad program nasional zestion bann inondasion, enn proze ki'nn finanse par la Land Drainage Authority. Kan nou'nn upgrade li, setadir nou'nn sorti depi enn dimansion de 3 met par 3 met dan ansien pon, pou vinn lor enn dimansion de 6.5 par 5 met, seki reprezant preske de fwa plis kapasite de lansien pon. Sa nouvo pon la, li pou non selman diminie bann problem akimiliasion delo, me osi amelior lasirkilasion routier. Mintnan, mo panse ki kan pou ena gro lapli, bann dimoun pou dormi kanmem an tout sekirite. Trafik pou mie, pa ti ena trotwar, nou finn met trotwar. E mersi a bann abitan pou pasians ki zot finn pran. Le pasaz delo, kan ena bann inondasion, li fluid e sa pas par le jardin de Pamplemousses pou sortir dan bann drin ki trouv inpe pli de lot kote. E sa pou aport enn gran soulazman pou bann abitan isi. Linogirasion pon Fropie, li pe soulign levolision bann infrastriktir dan larezion ek li pe gard laspe istorik pon dorizinn ki ti konstrir dan lezane 1800. Nou koz aster la bann Zwe Paralinpik dan Paris, kot nou premie reprezantan ki finn et an aksion zordi dan sa bann zwe la, Roberto Michel, Michel plito, ki finn pran sinkiem plas dan la deziem seri 100 met T37 zordi apremidi. E Noémie Alphonse osi finn fer so lantre azordi dan sa bann Zwe Paralinpik la, ek li finn pran siziem plas dan segonn seri 800 met T57 an 1 minit 1 segonn ek 4 santiem, 1 minit 51 segonn ek 4 santiem. Bann detay. Nou premie reprezantan an aksion aux Jeux Paralympiques Paris, Roberto Michel. Roberto Michel of Mauritius, who was fourth in Paris at the Worlds last year. Li ti angaze dan deziem seri 100 met T34, kot li finn pran sinkiem plas sa dimans la. Away with no issues in heat number 2 of the men's 100 metres T30. Sa Morisien la, ki ena 24 an, finn realiz enn krono 16 segonn ek 1 santiem. Seri la finn ranporte par Tailande Chaiwat Ratana, ki finn bat rekor Zwe Paralinpik an 14 segonn ek 81 santiem. Bizin dir ki ti ena de seri 100 met T34, trwa premie sak seri, ainsi ke de meyer letan zot kalifie pou final ki pou fer sa lindi aswar la. Pa de sans donk pou Roberto Michel dan 100 met T34. Aster, li pou align li dan enn de bann seri 800 met T34 sa vandredi 6 septam la, a 2h10 lapremidi, er de Moris. Demertan apre Roberto Michel an sa dimans la, sete otour Noémie Alphonse pou rant an aksion dan sa randevou parizien la pou so deziem partisipasion Zwe Paralinpik. Noémie Alphonse, 29 an, pe partisip dan kat lekours, a koumanse par 800 met T54. Suarez Giacomelli in lane 8, first major championship. Noémie Alphonse, heat number 2 in the women's 800 metres T54. From Scaroni. Li finn pran siziem plas dan deziem seri avek 1 minit 51 segonn e 4 santiem, enn krono ki pa sifizan pou kalifie pou final. Sa seri la finn ranporte par Lamerikenn Tatiana McFadden. Li, li detenir rekor di mond lor 800 met. Final sa leprev la pou fer azordi aswar 9h12. Kanta Noémie Alphonse, li pou konsantre li aster la dan enn de bann seri 100 met T54 sa merkredi la. Ek sa dimans swar, apartir 11h mwin 20 aswar, er de Moris, Anaïs Angeline pou dispit final so an longer T37, kot pou ena enn total wit partisipant. Nouvel deor aster la dan Andhra Pradesh, bann lapli toransiel de bann dernie zour finn fer bann vag dan sink distrik Andhra Pradesh ki finn antrenn evakiasion 13227 dimoun dan 294 vilaz. Finn osi ena 10 mor. Minis finn anonse ki pou ena bann zefor inportan sovtaz ek sekour ki pe fer. Nou retourn dan Moris aster la, nou koz meteo, ena bann alize modere ki pe persiste lor nou rezion. Previzion pou bann prosin 24 er, mi kouver ki pe vinn parfwa niaze a lest, o sid ek plato santral avek inpe lapli. Tanperatir minimal varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek 19 ek 22 degre lor lakot aswar. Tanperatir maksimal varye ant 20 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 28 degre lor litoral demin. Divan pe soufle de lest, sid-est anviron 20 kilomet par er. Lamer pou bien for de la bann resif avek bann laoul sekter sid lor 2 met 50. Bann sorti an ot mer, zot dekonseye. Mare pou ot demin minwi 13 ek 13h13, li pou ba 18h49 ek demin 6h56, soley finn pou al kouse, finn kouse plito 18h01, soley pou leve demin 6h17. Medam, mesie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware, enn bon koumansman lasemenn. Orevwar.